khana chini YTF Telemra Block Committee ni one day seminar tongo o one day seminar khana ni shukrobar din jaga thai ke Tirsha Kamini Kashinagar Basi Community Hall o Kashinagar Basi Community Hall khana seminar ngai chini youth YTF Telemra Block Committee ni time ke 10টা to 4টা o seminar chini nogai ingui majak phainai chini TTADC hapangni EM chini PWD and Education ni Minister chini EM sir borom gunang Chittoranjan Deborma tei khoroksa chini EM phai majak phainai chini TTADC hapangni animal ni health and ARD department ni EM chini borom gunang sir chini Komal Koloi ingga boni loigo tongo chini YTF Central Committee ni Working President Rosmit Deborma tei khoroksa tongo Nograi YTF Central Committee ni Working President Jiten Deborma amo haike chini local leaders of tongbainai district president chini YTF ni district president tei chini YTF ni chini working president chini Tipramotha ni district president amo haike chini seminar TWF ni block president of tongbainai ingga chini u seminar chini tongo lowego chini YTF Telemra Block Committee ni working president Raju Jomatia tei yang gana go tongo chini YTF Telemra Block Committee ni secretary Choran Jomatia tei yang gana go tongo chini Sanu Jomatia YTF ni Block Committee ni members tei yang organizing secretary chini tongo Omid Jomatia ingga tei yang gana go tongo chini office secretary Block Committee ni office secretary Bishombo Hori Jomatia tei yang joto chini warriors rok chini YTF ni warriors rok tongbai chini press meet ge khana bono chung press meet bising tei chung lukurok no chung nugrokani musugo de awai bung ro musugo khana chini Telemra chini one day seminar YTF Block Committee ni Tirsha Kami thai tongma jaga go joto chini Telemra Block area ni chini general ni bade 8টা bisi tongo ingga general soken awai mung khaijak ingga 8টা bisi go joto bisi chairman no chung content ni bising teke awai khaigai khana chini or seminar ro joto no participate thaibai nai ingga bono no chung media ni bising tei jot jaga thai ke Tirsha Kami ni Kashinagar Basi Community Hall o Kashinagar Basi Community Hall khana seminar ngai chini youth YTF Telemra Block Committee ni time ke 10টা to 4টা o seminar chini nogai ingui majak phainai chini TTADC hapangni EM chini PWD and Education ni Minister chini EM sir borom gunang Chittoranjan Deborma tei khoroksa chini EM phai majak phainai chini TTADC hapangni animal ni health and ARD department ni EM chini borom gunang sir chini Komal Koloi ingga boni loigo tongo chini YTF Central Committee ni Working President Rosmit Deborma tei khoroksa tongo Nograi YTF Central Committee ni Working President Jiten Deborma amo haike chini local leaders of tongbainai district president chini YTF ni district president tei chini YTF ni chini working president chini Tipramotha ni district president amo haike chini seminar TWF ni block president of tongbainai ingga chini u seminar chini tongo lowego chini YTF Telemra Block Committee ni working president Raju Jomatia tei yang gana go tongo chini YTF Telemra Block Committee ni secretary Choran Jomatia tei yang gana go tongo chini Sanu Jomatia YTF ni Block Committee ni members tei yang organizing secretary chini tongo Omid Jomatia ingga tei yang gana go tongo chini office secretary Block Committee ni office secretary Bishombo Hori Jomatia tei yang joto chini warriors rok chini YTF ni warriors rok tongbai chini press meet ge khana bono chung press meet bising tei chung lukurok no chung nugrokani musugo de awai bung ro musugo khana chini Telemra chini one day seminar YTF Block Committee ni Tirsha Kami thai tongma jaga go joto chini Telemra Block area ni chini
general ni bade 8ta bisi tongo engke general sokene mo awai mung khaijak engke 8ta bisi go joto bisi chairman no song content ni bising teke awai khaigai khana si or seminar ro joto no participate khaibai nai engke bonon no media ni bising te joto no mo sini seminar ro phai ma ja phai ni bangai to press meet ni media ni thuti cheng aw ni Oke, sar nini sini mungke ani sini mungke YTF Central Committee ni Secretary Bumungke Trino Kumar Jomatia.